1970 сыллаахха Старай Руссаҕа Хотугулуу-Арҕааҥҥы фронт музейыгар бэлэх быһыытынан барбыт муосчут худуоһунньук Аким Бурцев сэлии муоһуттан ураты үлэтин Саха сиригэр аҕаллылар. Кыайыы 25 сылыгар Александра Овчинникова салайааччылаах республика делегацията тиийэ сылдьан, Ильмень күөлгэ Старай Руссаны көмүскээһиҥҥэ 500 чаһахаттан 305 буойун сырдык тына быстыбыт сиригэр пааматынньык туруорарга уонна биэс уолуттан биирин бу Ильмеҥҥэ сүтэрбит Феврония Малгинаҕа Ытык Ийэ диэн аатын иҥэриигэ бастакы кэпсэтии буолбута. Делегация Саха сириттэн тиийэригэр 2 метр уһуннаах, 90 киилэ ыйааһыннаах Хотугу муора кытылыттан булуллубут сэлии муоһуттан анаан-минээн Аким Бурцев диэн муосчукка улахан үлэ оҥотторбуттара. Муостан кыһыллыбыт үлэ билигин Нижний Новгород холбоһуктаах музейыгар хараллар. Аким Бурцев биир дойдулаахтара Уус Алданнар грант сүүйэн бу оҥоһугу саха дьонугар-сэргэтигэр көрдөрө диэн аҕаллылар. Бүгүн Ярославскай аатынан музейга Аан дойду Улуу сэриитин реликвията диэн быыстапкаҕа онтон да атын ураты экспонаттар туруохтара. Ол барыытын делегация барыытыгар бу Саха сирин аатыттан бэлэх оҥоруу диэн боппуруос үөскээбитигэр эмиэ Уус Алдаҥҥа олорор сүрдээх талааннаах Акыым Бурсап диэн киһи баар этэ. Ол Акыым Бурсап көрдөһөннөр кини бу Мааман сэлиитигэр бу муоһугар механыахпар бу сахалартан бастакынан саха сирин историятын уонна ити Ильмен күөлгэ буолбут ардьархайы барытын көрдөрөр гына ити сюжет оҥорбута.